köpek balığı tanıtımı yapacağız. Bu köpek balığı. Teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bakın şurada köpek balığı. Ya neresi köpek? Aynen küçük küçük koymuşlar gelmişti. Altın şu köpek balığı kalkan. var mı? Kalkın balina değil mi? Kodum olsun. Bunun köpek balığı da değil. Evet, çok korkunç bir ana şahit oldum. Şurası Titanic, bakın görüyorsunuz.